Fy enw I yw Dr Rachel Rahman a dwi'n uwchdarlithydd yn yr adran seicoleg. Rydych chi'n gallu astudio ar amrywiaeth o graddau yn Brifysgol Aberystwyth. Mae gyda ni cwrs anrhydedd sengl yn seicoleg sydd wedi achredu gan Gymdeithas Prydeinig Seicoleg, so the British Psychological Society. Mae hefyd gyda ni gradd sengl yn seicoleg a chwnsela. Yn ogystal â hynny, mae gyda ni graddau cyfun, a mae'r rhain hefyd wedi achredu gan Cymdeithas Prydeinig Seicoleg, ac mae'r rhain yn seicoleg gydag addysg a seicoleg gyda chriminolog. Mae bob aelod o staff yr adran seicoleg yn gweithio yn meysydd ymchwil o fewn y maes, a mae hyn yn golygu ein bod ni'n gallu gwneud yn siŵr bod yr ymchwil diweddara yn cael ei bwydo mewn i'n modiwlau dysgu, a mae hyn hefyd yn golygu bod y modiwlau ni yn dangos i chi sut mae seicoleg yn cael ei defnyddio yn y byd go iawn. Rydyn ni'n defnyddio amrywiaeth o ffyrdd gwahanol i ddysgu chi ar y cwrs seicoleg. Weithiau rydych chi gyda'ch gilydd fel criw mawr o flwyddyn mewn darlith, ond rydyn ni hefyd yn dod â chi at eich gilydd mewn criwiau llai o maint, mewn seminarau neu sesiynau mwy ymarferol er enghraifft. Dyn ni hefyd yn defnyddio amrywiaeth o asyniadau eich asesu chi, felly yn ogystal â pethau traddodiadol fel traethodau neu aroliadau, dyn ni hefyd yn defnyddio gwahanol pethau fwy arloesol fel cynllunio blogs neu wikis, cynllunio posteri neu cyflwyno. A mae'r pethau yma'n galluogi chi i ddatblygu'r sgiliau allweddol sydd angen arnoch chi yn eich gyrfaoedd yn y dyfodol. Mae yna opsiwn ar y gradd yn anrhydedd sengl seicoleg ac ar y gradd cyfun seicoleg gyda throseddeg i gymryd flwyddyn allan yn newidiant. Yn ogystal, os ydych chi eisiau mynd dramor, mae yna cyfle ar y gradd yn anrhydedd sengl seicoleg i mynd dramor at unrhyw un o'n badneriaeth yn Ewrop neu yn ryngwladol. Yma yn Aberystwyth, dyn ni'n cymryd y cyfle i chi astudio trwy gyfrwng y Gymraeg o ddifri. Rydych chi'n cael tiwtor personol cyfrwng Cymraeg, mae yna llety cyfrwng Cymraeg ar eich cyfer, mae yna cyfleoedd i chi derbyn gwersi cyfrwng Cymraeg os ydych chi eisiau gwella neu dod yn fwy hyderus gyda'ch defnydd o'r Cymraeg, ac hefyd rydych chi'n cael eilodaeth IMCA am ddim. A mwy o wybodaeth am ein cyrsiau a bywyd yn yr adran, ewch i'r wefan. Ond rydyn ni hefyd yn awyddus i chi ymweld â'r adran eich hun, ac mae yna nifer o gyfleoedd i chi'n wneud hyn yn ystod y flwyddyn. Eto am wybodaeth am hyn, ewch i'r wefan. Diolch am wylio.